Mabwana ndi madona, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, watata na wamama, tamvani nkhani ya bwino kuchokera kwa Warden Investments, uko kuchimbia mboma la Dedza. Lobby, odi uko, ndi madera ena onse wozungulira lobby. Kuli chipando cha Choir Festival ku Lobby Dominion Assemblies of God Church wawa. Siku ndipa 7 October 2018. Nyali za sola zochokera ku Link for Environmental Governance kuwalitsa dziko lanu. Anaweka kwenye gari anachukua Mazia anali Moses Julius. Wajambula seweloli ndi John Makuwira. Ndipo walemba seweloli ndi Michael na Malumba.